oyeku na siya kewa. Ako siya ng ating interest kalba aske pelsinge. Ako lagay din kayo akfasrye. Kinokon ki ikasek malututo ki kasin kol ki kasinge. Apa ngan lakos asin wikut ki pelsinge. Yan nga ako lain share screen ki maganda ako lain aske ki pelsinge. Klomalap pelsinge kat siap tatagay ni lasha fakat fast na met. Fast la yetom kat falat lash kat mol si fanna. Chivit betaga na yetom oka din siya kikashalom. Inge siya ta kalangan madalom in chivit betaga na yoros. Inak kaya kat sisin siya ki pelsinge ki mol lasha. Ki mapaspas tagayin. Fungul kat kakasangkat. Kat papakalan Kulo malap na siyong. Lakum katlash kat mol si fanna. Katla le prem. Katla lai si katla Jacob. Kat Kulo na siyong ki lang si yoklom na siyesh. Sa paya mawin Kulo si fanna na tum. Tagayin mi siya kasipin makluklasha. Esin na siya sinsulela. Ingan syuk. Mohol mapatpat. Panangat kasas na yung kipelsinge. Kinanaklash. Kimo matakain fungulkat. Katinenaikom. More than any time in our life, oh God. Nanakmanas na siyesh. Kimakuluklash. Esin na siyesh. Kalong. Kadin kasas na yung nila kapaswa walas na siyo. Alagi mas na makalim na siya. Kaya kasinge, kaya kaden sam kun, kasi malutut na makamakalan na siya. Yok kaya naksikosyo kaya. May itlom siyam dahin shro. Kumita pala kat si Vena, kat kapri ka di kaya makuluklan fasinge. Panagat na siya kakashalom o God. Indalala siya inin kosa ko yung yoros. Hindi fast nagikat. Inana ki matsaplom gal Paul, Silas, nimdayin gal Boos in prison. Elo son kaksyakin ko. At altala siya inin koslalos. Kat nga siya sumoy nga o God. Fishin siya nga ma ikekla lasin siyuyas. Yokel damla Shirley. Siya ulal. Takias lumin kain fakya kaili kineng yung kapelsinge. Kikat may ita ship lagi phone nata siya. Kiurik makinyan internet. Tamas na lumakali minasir. Lat yaun may sipat lain na. Ang fok kineng yung. Maingit ka na siya katinalin na. Likshin loan kikas lum. Kimas na lumala. Oil si was. Jekik. Panagipelsinge, fastas na met. Layla da kolong. Inorek makinkat. Inalanas na sin klan sa boykom. E malutut lash kat nga siya sumugat. Elos na kayo masyakan lapel. Kaya kasing in the kain wikut. come and work in their life. Ay pa na kong gashikat.
nunak manas na siya kewa ki makuluklas masfallas. Katakay norela kapaswolas na siya mugat. Maupe matahan kati makatlupusi katitala kaslom ito talala. En makatalal ke kaslom akfon yukatle. Hallelujah. Oh God, kadakulan fashionabit kipensingi. Urek malum tuftuf. Urek malum de shalit. Urek malum akkalim lang si kawil. Lalyan lang silum, eshalebin lang silum. O hingi kay katatakya. Katmit klan sa ploming anak in fashionabit. Kinim. Hallelujah. Amen. Kulo malap, klonsin katke. Katkain kain mano to kani kipensingi. Nga atik interest kal bakos de kipensingi. Makakulan akfasrye. Malutut ki Monday, Tuesday, Wednesday, and ikasek malutut ki Senria. Makulang malap ng singkat. Ke vision si maligay yung damla Shirley. Makatwid na uso po hingi. Ana ke kasin pray laka. Fakya oreyata. Ke kat aski pelsingi ke social media. Ke mapespesikia ki pelsingi. At akalagin ka nan kage siya fos mga proyekon. Tavana tari kaya metigya kata yala ka. O alilian gaslan ka atangan kain. Witafil laki. Fakke evisi son gosh. Fassinga lu fako inge. Mayan tiya unmait siya pang kat may uniya. Engan fok-fokin inge nga. Mengan internet. Emet lem. Wal si magalena aktuasin sin meta wal engan guluk ma lemi meta ekalan welosing pange o yasima engan lak ash indakain leksyonik na wilakin gaslan gat ke kasinge ewisong gosh was singalubang akademia tametiki avashna meta inkain okoku katama kasin kol akfasrye inge. Kasin kol matataka ke Tuesdays pa oyeku. Oyepe evina lang silang God. Malutin ke Sandria kain tatafla. Kain ikweya ki ponfaya ki ke sette. Panganget sima ashlan kasin kol. Kasin kol Shamda yakirol damle Shirley. Wipe siyaulal. Shamlal na sinwit. Inkain kaslan ka din. Orek maganyak internet. Vision jenge. Fak mo. O shain dem lausha. Namwit kola inkain dagayani. Inkain. Alut-lut imayen. Meto lunglal ko shfak na sishla. Meto akademi lunglal ko shla. Kadin som. Fakik ki kaslan ka. Peptahi sila may ito. Na en si saf lang iba't fotodolekeo. En si ngayon pa intafala may. Tiloko nak may tafala. Kadin de peptahi sila makina. Kadin de fakik makina. Kadin tafala. Discipleship. Ngay sam ki finisam laka o yako shmasum langa at an opportunity. Very, very precious time with Pastor Elda namlilipan. Katanda vinenaway. Namdatapan. Manol nensum nokshray. Na opportunity singing at can give up. I have to meet this guy because Elba siya ki Island of Angels matafala. Met kalansap ma way metliki kata. Alayok na naklak. Nanga post kasi siya nga nga snakluk basta nakalamila siya nga kalalengan na mawil bastanik pa nga ilitay bastanik pa sa siyusi pamlilipan damla Shirley FNARS masima wakrikum masima lang siya kumiyak makumfufla mutuleke pae mesya na context in reference na ke and what mga samsam kay yok na sila mga kiksinsiyak na lang
Umni Kulo malap ki sinjek na wuwo si kumsingan. Masima tangin siyak msingi apa. Katsang wal na sin may takatena ta fala. Is exact word. Tamalipan it met loke. Narang a finshak mo kadinli vision siya mga arch ke kasin ko lang. Kasin ko lel dalu siya. Siya makatale elyakin msingi apa. O kalu ya kumuyan. Alu si mga wiya pa. Alu si matsiya silfak mo. Nga pa inkenek. Payayi emo. Wangin siya matsum na yun daba. Evin siya nga. Na denomination la nga te criticize nga fakin nala. Kadinli keep the main thing in the right perspective. Makadash kya. Na payang nga witawi siya po. Siya po vision siya nga eh. Kastan ka dan lash ka kanya. Example, fin bagat na oyeku. Kadine kasek malutut ne. Ashmada nga farit na ke papola. Yes, true. Very true. The kalan ngan madal moklel velop kasi unique. Philippines si unique lang kakometa makalmian makumritian. Na top sila unique siya pa mo. Ngay ito fakya. Evin wangen madakatayan na sik. Skili Ngay ta fakya fin wangen met akatayan na sik. Nakatita bila Paul lutuchin sis biblical scholar na itaya kel Gamaliel. Mas pagi mas musla. Having said that, nga lang siya welcome ikom kayo. Akfasrye kla makat kan akfasrye oyeka. Nga nakilin ko usma inewo sikyak tariki shemlake life gas lasha. Tamlel per minister per ngali ke TV inge na alel galem. El reference kin nagela Roku channel makasin kol kam taya kisel tamlel share like kumkain esla Roku TV dum ba channel dum man kumkain liye mama akfasrye ki kasin kol nge text kyanin dalengal mo tum ke phone na dum man. Esam ki nga vakim daw kia katorek magan phone na ta siya si makatagan nga talagi lois atlem singe. Nara vision singe falok na nagipelal mo si Sarah na mesin bungan kadil siya. O si kalsa ko kalorek makan. Pange mga si masbon vision singe aske. Orek magan phone duman. Kala malap tamlel the Mr. Per aliving him ako Arfin and Texas Yama Taf out to Talenshu Girls is you was ngan girls you was him singing on kaksekin kat ke on wulos makusak fashi. Glamalap ke. Nga si fe na ngawi ngamet na par ke on si ngawin si oke makusak fashi gainin lam Jesus Christ. Glamalap. 7 Charlie Glamalap ke aslum ke kasingiya we got young inge akfasrye galutul ke kastan gat pa faksilak ke sogas olit ko singalit ko fakla osra indam la osra. Glamalap ke asluman. Fashnamet Beverlyn Robert kaksigin gat ke molash kewa Kulo ke uchaklom na ke life casting che accident banga che dafung le. Mokle yagin siyom inda ka nage siya malutlut. Kada sham ke siya alena tesis pa nakipela. Casting nga lang sinawrik maging ngaldo lasil papakimwel casting at tesis. Tesis nga la sok lang casting di sa ta contemporary. Fan nakipela. Tignis tebra sikra egewo Kulo ke kasmata siya kat civil long kilen nisengiya. Amen. Pangit ka lasha. Ngate da kami dali form silang scorpion ngeke usima lan nila ma itata si form sila nge. Ngata ka ngan wikut fake ke kaslan gat. Kadaliti ke Wednesday ke kasi contentment. Contentment singe ta ke Wednesday. Nga file kin makadelu sinasika. Kada ramram beke. Mariona Wilfred, Glomalap to siyum, kung siye may tala na wipe tawo siya pon rekma financing ikispen
matlar finen lilo siya akfasrye kata oyek ash mit chinsiak me ko was akfasrye Omni si mga lotoilan life to pelag sinsia kata ka chemain daw tupukiak le kata pelag sinsia ka anain shikain undermine his success mawala na mawrekle nangapangon ko min matake masimawo kaksakin success din met leadership fin palal tamle Frank tamle Ball tamle Jacob elos na kewa ma Deacon Johnston ma shukalan guys si organization ma kasha met plat finena nge kasha mga cham genge kat met siya na finena kat enen na glomalap kaya wo efinne ke organization nas met tewan chaka aklen yak pegum damdal Mariona Patterson Benjamin evin Deacon Gombange Paing Gom Prailas in Wipe mama damdal Maureen Lashkian kan Maureen akego woske onolosan be glomalap kayo sebe Charlie Kulo akayo na si woskewa glomalap napangamit mga lima kasla aspe ensiki nada sa simle watching ngali nasikiyak nge tinis notwe ben glomalap Lustebe gatte kaslan met nga shari tantangan pray cake ngayon na pray lo the best dalbet disan simngon misima fin kumpangen the best sinyolina sikra Kamaili Joe Ifan Aloka kawe kine usma tunin ngayon Paul Dale, Notwasha, Sioya Wakumgain, the automatically sikyak shem like a comment slash up some request friend like a cashin code. Spesir ba mayen oyang sikyak na at sinjin back in the in me monitor yaki ma maduti uchako. Asham ngakile na tamusir lelash, tamusir legawo. Kloki uchakluman kom fin kain unmute gowi belangan kain aklen kom kumin gas all right okay I'm long kail ngakain long okay mefga ang ita fan na dawek aklen met ma uchak ngain wikut okay fa shoke kan la Monday, Tuesday, Wednesday. Fa relasi fa kulungan technician alat ka benge. Kailangan nila nga kan usela. Manyo kalit na wal sila nga kan usya met inu kan uchak na ke screen na. Kaya mo technician na. Kasta ka din cage yela. Kat kan long prosem. Finchak na prosem to kun celebration morek nge. Kaya na zoom tayo kaya Ati na-expect kan dia la tamle loye kaya nga inganak la lashpe. Kaya wakumda lang ba siya kaya? Glamalap, alikalim. Okay. All right. Palaya lang yung apatle oh. Wana. Ale, ingan kita kalusan. Tapos sila, ay mo matagas ko siya. Matagas lang katlong F-sim. Nakadalingan kita kaluman. Bakit fast na med. Okay. Ding Kulo ngalup siya announcement lo may Paing na masing akisang wayang yok na ke Roku channel ko Apple TV ko Amazon Fire TV pangay ka the channels ke Smart TV kung fin Smart TV na duman lail Apple TV se ko Amazon Fire TV se ko gan Smart TV nga like Roku built-in na kung may some ad channels na kung sukas sa keywords nga pa word of knowledge kung may kalak word of knowledge na kung kumiliyak pa logo si Lash ngi masi leongan ting dalye logo siya nga kung miliyak pa na kung like gas gold pa kung chipesi nga nan pa
Kat kiorik magkun TV na da so min kada nga fashion na yin nga ali le TV na din may ali yo kasi ke nga TV yok sing ali ke weekend ba 75-inch TV se na nga vacuum le na may tinga kem sikte ilos mo dabe di program kad akfasrye ke le kad live na ke YouTube kad live na ke Facebook pan gayo was wikut ke an kad oye be live na ke website la shivena website ke ba gasgold.com www.gasgold.com na kumun sum na ke liye be ashpe masilu ka chek be may fakik may nakkelim ye yok na magadash ke ba kadash ke gasland ka nga the commerce Texas ke weekend na so naging masilan tangya ko na ilusta aglin ashlashin national laws mit pon be ngayon na ilusya kan la sham si ke sa na weng be broing kali sina masing a broing nga so matamot ko mga ta sham nga fakla ko pa yung got for kasi nakagot level na kayo nga yun again sila si pasta na kasunya si ng fakta si gas nga broikin le medyo nga siyam gano'n but they can just siyam kin piye nga nag-fact sila langkat na sila mo sila medyo aning boom namin mingat na ekin pasta ke aluse ko nga now la aluse na nga ta ko siyam kin plan gasing ko na masing nga nasin met gain met motlak met pon bengay pa le pel kadash ke misenge pele pela le ya kafufo na mesi ashin baus pa len lior magin na ke mafalin sa gasha gota na kat finor magin device sin baus kana ke long silash sifen na ekol kat kana ke malash sifen na sima pel na ka weta ka foto le kat sino magin ma device na ke malan kat insang pwento ko insang use na main na si ish nakita pala long lang kat na shamdor si ba sham ke pok mas tam si vesi nga ke padok Fosse anche padok na silos kan pa meto on gosh for stolgol dolio and suk petto ko shailan kat mana kewa lal all is righteousness mana gawa ta fa utogot na su mamasi nga ba ki men anagat kat kalam ge gat may ta gat long so or mala shife now gusto naklas shife now or long so shife now na gat fin talaga naklas shife na kat ta ka foto to level pakan de bel paspas na kum fin ashke o yesing kumin kalam ge shife na si self inventory ta mo fragen la fa casting self inventory because it's well loyal na shife na le ashi e men ashke Nauro gaslan kat finlay katle para kat skin outland lan TV outla masayangan bang si besing istak nga sham list kita sum na ke may dudut last na musim nga ito la kayo bain kayo sa tako na ke kadash ke weekly kadash ke ule ang mata katabi ala ule ang mata yin sa kain kumin kun pekun kung lilik siya read kumin galim ke naro ngati sham playlist ngay tuwin siya ngay flow ng bell na sin host slash take interest ko ilan mo shamdram lasha in fall na ke mga tashkya take hindi kung may yasa lang one beauty go yeah Angan kita oye mga sakpena suweke ki telegas ngia aknas ni keep singan betigat fast na meda nga li dikno for shibe magasagat ki sidalon ki weekend bain gombe tamnel shu wain nena fak pagulona siel damlel malan aloka amako siya dapat tiksingan for shagin sinenyak pain wibe akfasrye tignisan nakas announcement euro metigikat sulangi malito do nga mekain buangin nga kominfo of kima best financing mekat kan long simiti nga fast medo Kaya kayo mga samet, kulansin ka, kaya koy norela yung wiko sa
announcement na taking paing kom betam ng sir. Announcement ke Facebook page na siya na pangamangay ni nga nakalim niya. Monday, kunokon tawiyak tayo pa Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Oye Friday. Na sete na senri pa so na siya kaya klan. Kasi ito na Monday tawiyak sin Nemina Confinan Honolulu. Tuesday rinali file siya kaya aktayalal. Wednesday le minister's keeper finain ko siya na Thursday le minister Emerson from Reno. Tigni Sefilen from Hilo ke Fred. Kulo na malap na sinmate man. Ke Arulos chetuin gashagot ke ninasingan. Boss may tala na appreciate. Eric makinyan akataya los ngan panangap kaya kowos ngon lang katin sot pekalim na siwas inyok yakailik. Na sette tukun talaga slasha ngayon kengan kan siya kaya. Sen riyash ngor sita ka na ruk finan lanaime. Fina ko in daw yak siye. Faya ko lang nage Facebook page slasha ya lagasha yang pe. Kula mal na pangal marshir kain pain kowos na kaya sa mawika tinge. Nga akin lalash met gas latari. Kulaw naman lap kaya nga kain wiko sa kulaw na singkat yok likin na kayo. Kulaw tekin. Kamalap dignis Shirley au itkos nit daarvan pange als me vaak met die traktement ona uswa second last school ngan pasile mga tangen nga iskategi yenenga uswa di department nga fast met ke nunak ke mandean katsum nage klomalap launching got Monday February nung lalgos ako lain genek lan lem got ay siyang first sinagisingal siya malutut singan taga scripturean na ana natin edal Israelik marit singan ke ibakos ipsimet ngan toto paki first sinage first dungan fakla gas ngemain sang me kada fak mit mata matwasilas nge inenay matlas ngayon kalme pa ingan sang gas okok pa fakla ako lang mit lakatla rel fak kusin ako losle akayin siyan mit Israel na ipsimet kan taga na in akalimila patawayak singe kadel fak na sil Isaiah in fact na sil losla mama kuwosaske shosima kuwosaske ngan falen safla na kasinge comfort biblical scholars nge ay ge word count nge los orela la kasi comfort comforted comforts ka main sang kademo me pangavak mo nene in matang alosin wo ka in kain ito la pangabset lan kayo ka Betsingal dolurek makindia kisaptang fanigi sapta ongolon gosh na ginavak sapta ongolon gosh ke puksing lalai siange Elena mini payapal si siyang nage payapalo ash sapta ongolon gosh ke siya anain upgrand ba na nage payapal nata siya ke ash puk doke chances nage fakyak ongolon gosh ke payapal nata siya na fakla kasing orek makindia pel singal dolu ke saptang valen ke saftayen buksilal ngen na ke sham si mataka nge inalena ashaka be gentle gasma oreklanin ona ke gaspe osial rek makin ke bukla fakla langsi langkat na sin metlala in fakla oingin afa sifil folokon nolla la yen mai si afa gaskas kalang na sil in akuyin siya. Nga usay na fwa singigas benga singigas kalang pa nga fak mo ogoku. Na 11 na percent siyan na sindalik nato. Nga tlaliyan na ke elos muta insho finan Babylon ke ya it nga ul Valencia fla bang na alana katngadang lila yesi luo katoli fin pa na ke katlong kasen metlas nge na samsam kun na ke belway Sebanisya yang
1942 nge 45 ya tolu si pangat yait nga si ba cham kenge pangalapan so sila elos mata inelya talik natin katingiya na akalemila kayak si maurekla na silo siya efalen siya flabange mayen talik din katingi ta so laliki karangin yaklan kat kesipen elos ta fast liki masida dangon wala angel Moses may dakang na sin Moses ya Mosaic covenant jinge matafakik ma elos fin mata mo ki kastlan God na kastlan God elos fin fashke obedience lalosa karangan yelos na tasikyakla elos fin tie na Deuteronomy longolal ko singal mekos ngalang sinasabi ng Deuteronomy longolal ko first sinagisingalakos pwede ka dako stay na katlin siya mo to kake a first singal mekos nagewon ngolal ko sa kalimila pange mga simasikyak elos mdake sel nga singe tapatati fellows nara pilos som nage sholalos mdake nage falen siya flang pataga ke fastolu nagele ko singe fakla aspasha si fakla falen siya fla fakta silos la faldar illusion bel elos kreo inge makuluk lalos yakle makalos stari fall nage makuluk lalos na kewa nataga pasha si oyeku fastolu nagele ko singe fakla ako la so kun genek in Moses on sin lame God second line genek innek in Moses on sin katlash in fall na kay wafa nakikle kain kasengan tako aisel nga fakla ka der samsam na sil a pasha singe taka ta fak oingila wowoyak kasinge wowoyak nga fataka na tuki financial academy langge tahan si mal samram yok kenge pa elos fin mata ke kastlan gat ke academy na seboso Moses na academy dar ke ipal ke fozon ko singe siepe na pasha anan pasha klusi mapangon metlala na ke fastolu fak mo sie fataka in second la in kenek lowosan kusin kan lie chlorilan gata me chlorisilan gat nge olen alan lem gat in fa academia na fakla met palange or makade the sang na silo sa pa sang na silos pangolo silos in gain orela in mashlolo sin gain sida fototo yang rin gat kadita ke o yes ngela kumera fakya komin repent komin kain me sholalgi ma nakayo ma academy siya kosten lashkia na pasasi aklunge pangita ko samsam in pangon in regular relationship siya na ki pasen kat pasamsam academy kadita la kel fact mo elos enina inakwel los the spiritually mayen pange mailos in rapa kung nga kung pindi second gatle na upena sis kadin kain liwala na lang gata samsam lalki fwas on kos na kal ko singe samsam na in academy na ke ana in kain akulasi na ke pafakik finol nga fa akfaliyakle na ke else maita ko na oye singe sikyak na siya misingila evin pa may peng siya ko kat kaya na ako lahanin fale lala kakadin wala welcome la siya naske masinge samsam na yoke pasasi mo fatuk tako akademiyak na siya kadita ke uyak la John gospel lan medo Mark Luke samsam gun ya silpa met palasi masamram gun ke met pala lalay siya Jeremiah ma ke wala lo siya met palasi matakayin may sisa el pala in kan fakla ashieta ko kadinin na kadin kain leksyonin na repent talaga talgi magluk ma ashirosha in ma katakula kadin wi liwola na silan kat matakange pangan basasi matakake ipsafla siya na ipsafla siya kan takake first siya nagiskal dolu siya kadita lakat parela kasaw fela siya nara takana siya kadin kalim kela nga kung fine shilela kadin fasya yan
makasala fap kadina fashke nakatsifena pagana klavkiers katsifena orela na siya kadin kain miss out ke glory zilalnge gemalutu tsinga takana si inkain bangun kas inokakin kan rekta na sin talik na din gat nge takoy inkain akas makinyela lange direct na selos metiki mga sikyak ke show milos tatyang na ke na inge na ke fash in safla yait ngol jinge elojina ako la mayen in ako lang kenek lan lem kat pa I shall bangon kenge pa katita tagatok ke met palange bangon relationship da akayela relationship la losa ke siwo yak elojina uliyak katita pela kenek sima sikyak tugun lem keldakan siya kanan kenek pa sikyak ke church masaya kya na bapole samsam na yok na kumin kan rela kapaswo bulas kadin fulok na yun God kadin kain me mataki may lang si kinsi ulal na may pange ako la si lucky sumonyan genek lan lem kaya siya ang fasin keskal siya na pela nga akakin na siwos tamlel Shirley tigni siya na in kain siya siya liya wiki lamala Tingin Diyos ko, Kulo, nga mo, tangalya, kumakataya, kayo wa mama no in akfasrye ngayon. Kulo malap, ngay, wangin mga vacuum, Kulo. tigni siya na Tingin siya na. Tiging gadash ke angal megash. Angaul. Angal me goret kage Tuesday. Monday. Na amande. Yun siya kinwali ilak ki mga. Pero pwede nung lagos ay siya angaul. Na angal me kos ta kage Tuesday. Okay. Kay. Kulo malab. Kulo kag saging gat ke akatesom ngat ko be ke angaul ke iplo ta ko ngayon. Pero kag saging gat ngay va akalim ye iplok ke an ke plan ben sa mga rakte yalo. Kulo naman na. Kahit malap kat fast na met. May lutisi na ke Tuesday ang March len siya met. In may kalan sa plan God. Ay siya angal me kos pangakalim ipiyang nga. Fast siya na ke singaw. Na iptolo siya pa 1, 2, 3 aligya mga ako siya pa first siya nagaya ako samsam ke masapsi me itakyang na silos nag-follow lalos nag-online ladala pa first siya nagaya ako siya samsam ke first na may kos nag-iit ko siya samsam ke uniqueness of God kate mo me character lang God alasisa makina pa as your attributes ka mga na ki oye character lalo. Na algo siya samsam ki mga silal ka ta mansin biblical scholars ni. Tama silal ka bengasya ki ingan diksiniya aki fas algo siya samsam ki millennial kingdom si ma samsam kundi yoke revelation. Na ipsafta singan apa naging afakya ki makatil relala bange approval disapproval for lalo. Kat hindi na kem tawag singe nariti nam tawag singe fact na lemkat el shishkilya Cyrus lemkat el shilala Cyrus ilan doko siya. Kat shamsham kun ki kala na lan gata. First sinagya ako shamsham kun yoki met call singe Cyrus na elta ko te makatangla and Babylon na pasang decree singe elosin fulok. Tamasi makatinita kaya pa fakyak lagi pala mo yes yung fuklam ngaul may sige Cyrus leta ko in pa eta ikestan ganikla losa lem ka dil na silalana nakat finita nageplan belsinge befokan Cyrus mayen toko siya ka shafla finan juda kel joachim joachim sadakaya ma wangin le na shafla singen toko siya ma ta orekle flokla ne ki Belsima United Kingdom the divided na ke Jeroboam Rehoboam na Cyrus ilakan eslakan tulok yak ke Belsinge ngaka in fact mo elpa toko sa in Belsinge inka norela sang decreasing na pa si
Mit was siya ako fakla. Katlan Israel banglo landa ko ilan kain pange. El shishngilye ilan mit kalan saplal. Na pange kata o yelan gata. Ke lens lan gat ngit lal. Ekan silela la selen orek makun. Everything akom ekan makat mutan felan gat. El orek makun in kain me na ke wola na lal. Ke malash ke. First mi gosta ke it kosh sham kun na ke uniqueness lang gata mga fako. Sesa el makena. When sikat onail. Na masinga din nan alana ansikla sikong ka din itole. Lakatolep na roto efa weng sikat ma onail kwan katsaya. Na el orela na kikale miran ke losh el rela ma insing wo el rela ma ongay. Na ba elos nge mashulal ki tutron mi longolal gosh ustat kan ge ongay. Sometimes so. Na elos evin me lang si fulok na ke pang akata ye ke mantian la elos enen na norela o yes uniqueness ng God el de ke elana si ke elana si msinge elana si pelitu na ashka pa si mata ka ke masinge kaya pa singen pa esang elos talik na din Israel ngayon itakin la oh katsima the sham na sin met paler katsima the sang na sin pat mata to mga makadin fash kaya mahal faka pange she was lalgi oyelala te ekik singera esang na silos inka nitala pange me mailo se faleke ele matake ele taula na naklala o na kinga kumeta we meta na ipsafta singen ta ko na in chubena akayikat ke fakla Yash met kan fakta sin baba tamal en nekel efoka kumdel oreyele oinge el kisen siakin na ke kat flokla ke faksilak ke ma creation lan gada katlan maurekle akuk lan na ke elorela mana ke wa langa kom silela sikum kadin kain lalal fungyang ke kaslal choice singen malakko kada fasfenalie ka faseklameta ka ke ta oyesi mata kana sikum yokken ako minnan kana ki akademia ke mariching eta kana sesa in may kalan sa plan God alang kalan sa plan God ene na nesnes te manakat ene na lang sinalas katarik magan alan na kayo makalan sa bakata God's instrument must be clean naraki pang sima urekle taka ke maluti singa taka nasin etaling din kat nge mai ai sel ta wala yokki fos saptang alime ko senge el sam kun yokla nana asak ko silan gat yesyo klam nga ta kalimiak mangila Cyrus pamitsima emo aksiko sokela talik na din gat nge nakatfin kap sama singe skipel sima en Israel should be flockless state si. Nalikyan na ke fellowsi kadash kem singe ngay. Kat finanan kata na en singe en Israel en na si singat. La Cyrus sa payala mo ngayon flockle masayak temple lalo sa sang decreasing na selos al sang kanin kasha na kewa. Money, Esam, logistic mana kay nga onge na wiyakle. Na los flockle should be flockonet milos ke pashkeo. Ke molin politics kaditala and Israel ke desolation masikyak na silosa elosfa ay wala mo state sige si yafko angal algos na siya December 2018 el siya wala states kat finoek yait nga singa fakki captivity kung finli 2018 kung backtrack na ke 1948 ke Pelsima Truman el Preston Merga I am Cyrus. Yait nga ulsi na pa administration siya tari el declare and Jerusalem pa capital ng Israel. Na fact na ki nampa siya ngait nga ula ki anke marit sige mantia na ki makatash ka ngaila. Nambalan ka ata kat finloyang nakita na fin pa Israel pa matal siya
apple of God's eyes, and singe lame ashwe, pang and si lalan kia. Natalit na dahil nga kima reaching el chulbe na falokon la. Falokon la lo sin chulbe flokle, o na kil na ako la. Na finchak mamulito chingin na kalimila. Masiki mantia, ela ako len falokon aksafila kayo, na hingi na simet koldilokyak, slagin do ko siya siya takade, orela, akfasrye, sima paliyak yak, yesi fuklam ngaul, metigi man kayo wasikyak. Pangayan si mga tuwiki, akta yesi na Tuesdayan, pero, ngayakakin na siya, stamle siyale, tigni siya na, klamala. Just like Kulo, kung first by first yala kalim, mas na nga kita ko insang way ang mamash ningi na naki kung saan mo na toko siya Cyrus singa nagi history la Cyrus gus on the digin just lang kun nagi balan bel si malos mo dain show in Babylon finan show in Babylon ki lusen ye it ngol na ye git ngol ko give evidence af la matay nga lusen show ngan mo toko siya si matuyak nga pa Cyrus so nagiging just lang kalimile il tuyak ti katang la en Babylon na ba ay siya gun le katil sang ko na siya katil sila la ta inil pa maitse il ba to ko siya si mata ko katang la en Babylon si ma shu si ma katil ay be orek makin insang kaitalik na dal ko shu usit met finan Juda ka Jerusalem ngan in madain shaw lalos na katil ay be Shakalik Cyrus. Ilan ba to ko siya si Mato? Kasi katang na pa, capture na kay Buklal Ezra. Le Cyrus, ilsang ko na si Ezra. Nagiging Diyos ko ilsang ko. Masi lang nga kay wisik, nga kami Diyos sa ko, noon ko na kay Ipsigal Cyrus. Ngayon ba, nag-aquaklan ka. Kat pa na non ko pel. Kat pa daken oyek mamay sikyak fall nagtoplan maitsika oyen maitse oyen sikyak kisipin siakusten London in Israel met ilo siakusten katil plako naging Babylon nito ko katangalos le nagisipin siakusten lalos ngan katangit lelos oye pelos face consequences ki siakusten lalos ngan na ilos furlan naklosan dek furlan in sukat na melar katil tilokan ng like Cyrus pati just jam ganyan dahil tako pato ko siya si makat ilor makanin sang panglamay tlal na nasikom may mananak siya ngayon le mesing ako maske kaya ni Esam le God in mana kewa God pa akfasrye oyena siya nanaklas mo ito faklan mo ito oyelan mo ito tina masi yok siya pa katin ito luxury na usog yung God sin kawag bila God pa silela it has the final say in all things magadi ka ba sikya ka ng akong fin aksol akong fin mata kemal mailaki na si kumo kinaplakin mo siya tingin Diyos ko. Katigin siya na. Tingin siya na. Lamala to siya le. Kulo naman lap nga. Wibam ta porong ngayon lang. Along sa na pa fact sige force eat gosh ngayon. Papa na tama sir lil takatangal niya fact mo. Nga orela na kayo kale melosh. Nga usin na kayo main sewa may hungaye. Nga lem ka tara maingin na kayo. Il fall na kay si Ves nga in fact mo in mana kayo inge may kalensap lan God. Il sang na sinto ko siya sa uselos le na in show. Na il silpa na tilo ka nakto ko siya sa in kain pa sang sigosok na selos ngan. Kilo malap kaya katayo na yok mars tar was ngan. Bangan mas mga is like may reach ngan kilo malap. Malap tigni siya na, naman siya le. Kada fast na mit ki masing ki Wednesday nga nakasek.
Taklakadil fa Esam na kewa. Philippi ako fasingal ki fasingal yaba samsam kunjak ke meritsinge anay mananaksifan na pa samsam kunjak kenge yok na kesipin iplan kasha singe taka poli lalle falken ke ba sang nasil state of happiness satisfaction lal ke makitesi ma dakyang singe pa fasingal kesingal yasa kadaya ki sapta akoski Philippi. El vakla arlena yoking unlocking amolin ashuki runlem oyepeke ko civilbe akkalem ilakos nangaya tukun sipel na lois. Na plan pel singe alakkalem ila elengan kun inmol ashuki lalos ashuki lalurin lem emet Philippi nge peke sie pange en mapolel lectionina alef todo yang naselos ke cleansa po el vakla te kalne pail dem tanangalos ke belnge wata ke opportunity singeta ko elang se orala kaselge na masisikyak nge pa vakla asie spayekla Rome na Philippi na Rome inus me na kalang singe generous financial gifts in the Paul na kipel singe Paul elenena na pa ka sa kipel singe na ke kaspel pe na ke enin mo ka cash of kamalin na kisen na pa Paul el fakin la elalingan ke gifts singe de pel singe tel la pangan na sil dahil ke acknowledge ta gifts singe ta ka sonol pa yoken samsam lalke na kel samsam nga yok kadita pela samsam kun nasin met koren na kesi koren ya fo singal singis kalal ko samsam kun na yok na ke iplan mania fakla policy me fak katyu ku yef delan ngon in sios samsam kun na ke tuloko na ka alu preach ke gaslan god na ba el ke rela kasesingen fakla yet ye fall da kadin we is koshani last was ke me kashalan mano finash kalan mit sa yenisma inge suos me ye kalasha tie yoklelos fakin la el met faka ke gasan god aspe met orek malaklan sapla sa ye kanin mangan mesnakin aske da masima Paul el aske ba Paul el tena met sima somin shu kasha kisien ki church madiloko nak nge in kashalke oye pelte national ke pelsi mataka na silnge ta ensima aske ke maritsinga yokke taka la kadine ta la Paul el falcon mama itakyang na sil makade lesang na sil in molal polo elitala me arsana ke molin riches ke ashme kaspel kanin mange elita mol singan ke kel simet Pharisee oye peki pele nenena elita pela le elka is a survivor elka in finash magashap el jewo ke rekmagan everyone is nasil el tepena el yakin mangan men sipela la pa elikiana paye mo lemkat pa esang kaspel ka karangan alkene na ke walala pa contentment si mga samsam kune na ora el samsam kunla tema kulukse ni skainin mek kite ke kalang tema kulukse ta sakta kadine ta kela mange ke katoro kadine ra ke insi paye na yokli kina kewa in kain mind ak yokki to ko sai ka wolena lan kadam kat me dendi kadine ta la ke elosara manga na sin sieme mange reward pe riches of heaven aklinya pe mga irin kat papa el oye pe akalimila God church God ene na katin kain shuela kashalas na sin met kolas ke church el samsam kun na yok mayen ana goes aklen nge
elalekkain is kasha insan kasha medinge tajakta enshanga meta inna nakin medinnan kamo o pare fakakikastan gata kasha efineash kelalapa in mataka ke inner peace simakum long silashka kanla in kasha likina komindarash lakin me application se ka drudgery se na pange masima yok ke kabin malutu chinge yok na ke pelma elena elpala mol evakla ngapala tari molan sima denena ngapala pe molan metma ashmalolos yok ligi malosenena malotela o ye look me saying tainen na kewa ke pel na kewa ngayon si misle finne kup kamashin shell ka fin masya oshiruk shikle koyokle el shek namata inlal fungilal la me kasha mataka na sila mataka urine cut me abange kasha singel ke na acknowledge el content ke el ke mama nga kom akfasrye linin siya sa inkain fakak wala na langkat ke pa me kadin ka ineta pela king akom lashka gunpe kasha na sin medene na kakikatwala kasha siya kadin dala arch blessings ma eto ke mange na siya kadin kain akayikat pe matkalensap mama pangan kasha lak mga kanakasek ki mulutut ki Wednesday Thomas Shirley tingin siya na pelang flokanot na euros kakawos si Vena uskos me Thomas Shirley mo siya sumit al pangan tingin siya na rin taka na tukti vale dok tala ura yan mga lumalap Kulo alle pro professional that I akfasrye kumli Hebrew Philippians ako singal dolu I can do all things in him who strengthens me ngakan aro oy na si may KL sa makaya kung learn nage patagil charm gun nage oye sing interrupt ko paile mitlan sa po follow sin ace main sin malos cash man vin bang yok na nage Alimerike as full-time pastors may ngandal full-time madalran mata akay church lusin mo matake akustin lalosan ko matake aquaklon ka de kolyaklon ka elos in makopen plugin main sewo na pelsi may los plugin main sewo an los inakin sewo ye kain lal pol mangan ka kain lal mitkol nga na mitkol nga en gasinakes na silpol ko na nasimit ko la ilosin rap ko le mashishu ko mayok mama itakang na silosan aquaklon kat los kain akfasrye na siye oye ko mukui ko masama enen na finlem chis guys el los na masing pa ito ka ba na sikko mga kumin akes makinyegot ke client sa plasyo Gidente non ko yokle, gidente rap ko isma fall, inetole, inel sa mga kaya kot, kada confess namin. Hashin poem, kami hashirum. Pangan mas magadam tayo ekkeo. Narakilon singkat, nga we pala favor 413, nga kayo naramana kayo ay nilsa kaya. Narakilon man lapke, akatayo na wuma kumak fashion taringan. Nafaka kung dalong sa confession na mate ko faka. Well, first time it. Una. Oh. Okay, kung ngayon tos, ngayon fashion tos ta. Muna fashion mo mga ashruman. Nga, katsanta kayo fina ashruman na. Okay, kay. Katsum na kitos ta. Si Vesingan fak mga itak na singkat, maritan pa nga fak piyenga, ay siyang ul Fossing alone guessing the makers na ipsit ako nga nashkilong unsi na kitoling ulsi na ayun na kekos long la tar fossing na kisingel siye sham ganyan shawalan dalik na din Israel by si eyelash kengan na in silpa na konyi na lem ka de lorek makanon Nebuchadnezzar 2 ingain kanaw sa Jerusalem shukya korela
Ilos ustatalig na din siya ngan kamatchungan in kain insom na siya. Na fashion din tilokonal exires of Persia lan kain tuyak toko siya in pelsingan na ilpayak suko sa kilos langan. Pangan kata mama usngak lang kata. Parang nga mga lalong si Befos si mga fact pieng ke may lutkot kilain mate kan mga katilrel na maingin na kawan kalain sa pal. Naiplu ma nga jam green ngan pa ke ipsemet ke merit semet ngan singal luna ke singal lime kosh singal luna ke singal tolu el akalamila wangin makan lamayak ay nakat naral jam green yok kat kolena kasin Akayelo sadik na din Israeli na tala wangin na pa yung mahilo sa sangin ke koilo sin koin inan koin ngit lang nakit katlan may pepalon ngayon mayan lame god el koli ki ko na kaywa in kalim selos la il matawa ke saf la naralos chain na in il ki merit singa el akalim yela que fosse singa lula na que singa lime koshgan il ta ko fakla il ti ai eni no moitin lotel il ti ai eni no moitin lotel ko in fact ko net fais la lorela ka net play samek la borela felo wang in il rela ashi il rela il ko la felo se ma wang na ke ma se ma ashi Naro, elos tia ini na ingat na sayang su kasha, elos ini na ingat at na nasingkat in suk, kikolan gat mo kayo na, elos ini samya la, pos ma elos fafashish ke, tako lalos ke fafashish lalos ngan la menge ma, lame gat il kasha los like, ke vos long al siya lena ke longo la kosh ngan, il siya la ko ya kustia ito, kustia long, Tako kisensya nganin in tako ke kisensya kin laman rhetorical questions tako kisensya kila ko te lama mo ko te ko in lama lem gat sing na ke ash magat kan lama na ke il siya la ya kum tie long ko kum tie na fa kat na su metari kum tie long la fa lam ta wa fa ka May talik na din siya ngayon dalam dawak fellow for kaki kolan kadil orela fellow. In fact, let there be light and there was light. Kadil liyeta na wo. In creation lala liyeta na wo. Na in fact mo wo. Iyak fashiya ko na kinalal. Kina kolal. Kina shipinil pakat. Ilorela maingin na ko. Dalik na din siya ngayon ito. Il dali dola makulu ko si kya ke card matawa ke card na viden. Il dali dola me bo ulela lan lem got na sila prom. Nakipel si mal become a prem. Ulela sila ngan sikyak. Na ilo si sampe la ki shipping kuluk lalos para ilos utakla akosye yaka matayin show. Kepen na shipping dikki lalos ra process yaki el dal ki yang awul for yen mo yesisa. Maingen na kay Wailos ito. Naro fos long limegas lang ke long likas ta kaya kes maging yalos la. If in ko was ito mainge, foko ko star gas mo katlo was sa malkin ko was lang it laliki ko was ka pulay siya kayo close. El mga itak na yung kasyaw. Liyan la ni ito yung kasyaw. Kinakalan ka, iltakan la itungan. Fact la yan inan wena itungan daklan. Ilpangon guys siya itungan kine. Kishipin kolo laplal. Wangan siya selo sa fatole. Pakin merit sige. Iltako ni kila foslong ulit kas ngayon. Kisa fly ya in fact mo, ilos na kayo sa filial alal fong ilalos in kain lime god. Ilos eva aksasa yeyak nga nalos na ke ilos eva aksasa yeyak kolalos ilos eva sok kipo sok waya na igula ilos e gajas tia ulle ka tia tatola ilos eva ashna na me tia manasla
Kasi nakayilala isang anda ko na sindalik na tinishay nganin akes makinyalos la. Wayangin kasha lo sa soka sayang kasha lang gat makayana. Ilbak yelos insom na kisha kisha pinlik kekilalos. Punishment lalos pa insom na kisha. Natikun mga nilpa patiloka nagtoka siya sa induyak. Katang lamoyun. Katang alos la na sang sikosok na selos. Napa academy ke maritsingan mo. Wayang siya ko sa lo sa kunaya. Sayang got makayana. Los fin fili alalay fung ilalos. Ilo sa aksa sa gayak ke pele na kayo. Kola lo sa sulpa na koy. Pangan fosse komerit sige tostangan. Ngavlalan ke gasha lo sa anfine tako. Tama şöyle istaklı ka yebe çelo mo da falyang nala kumbay gashi ka ta. Okay, tingin sila gulo malap, nga mo, sige, tingin Diyos ko agin pelangan, agling ghost na kayo, gulo nga shoes ko kaya artlosan, gulo kaya katay, nakalim, masig din is like, yok na kimanak siya ngayon, kusli, Isaiah, ke, ilda sum pashala, madaing Kosen ko madaing kayo oksen Jeremiah Ezekiel shoot to faxing pa ana kitigin sila la academy akata yung akin diction akamin usungain ko nake lesser ka kasi siya may fangan ge for single lu faning ke single akos ngan kasi siya kila ko ka ko il na kasi siya kan usila si kila non ko ke ma katilorela le ko paila ko ngakum kan kasi siya ki ma katilorela ko ngakum kan siya le Nashbellan gato. Glente siya kin akuluki glente siya kin fa mo in kat fine kisin siya gidan galam gawen makuluki. Gidan ganito. Min aşk da bella gidan kisin siya ki mao inda akuluki. Gidan kisin siya ki mao inda sang kupoy mukui kuya. Pangay mas mga kuminsin ke sin kuno. Fakla ko pa kasi kasi sige na siya ko kikadal ra mga kikadal ra sa fellow ano fa kaure ya wala makuluki kan kasi siya kasi kasi siya ki makadal ra ko katfakasing kita sipela siya ba inakuluki na masin ba kasi siya kita pa kasi siya usila siya insang aknalaki ko at may ito yok na kasi kum readers ganda reading kita hindi kasi pa esmak le if ako push lagi malan fe lo sa mail il sa kahul Bible Bible akil ni puk na ki sapta na ki fos. Mayan nagawa akil niya o Hiçbir artlan seta no. İlçikeyin de ko poşrela no aklaşo. Giden de mataki manga. Giden mo oyla de İsrail ki siyakustin lavos kan pa orela usi onga yena selos. Na gebel do gelos va forla. De belki eklasik şey. Yatliye oya lavos kan na makuna kubren sen gek. Yang ako may ito, katwinto le lafs ko pa meta o nakatiyama de tuin tapal at fast na mi kriti farot di ba na ikin nag oil al seta no katwinto le pang maseta le ro in orok de nikori ko orok de tacos kos na katsin gagan kat Fungol katsin ka seta di mga akfasrye padaki malon ka min malan ka pa ko ay suos malan ka ako koleklan ka pa usin se wala si smeta tigin ko Avşarle dignijena alle yo kakata ya kale alle yana boy kat kan fasna mit glom alla dignijena alle lang bike le daring a vlogging komme alle mas masin vlogging mit ki screen ni pangan pumbangan And nagtanda, login ko, job sa loob nga, kumala, or ke.
Tapos matawagas lape. Kulo na si sama wikut na inge na kada siya nag-frete. March la na ako, small si Kosok, ta siya karangin. Si Peter, luwas ngal tolo na singa ulit gosh. Fos gash na pa ako may amtakin ke frete nga. Nagkikat treaty ke pa pala fact ke description ke. Matawa kiyan lahat si Mitlal Peter nga. In fact, mamail si mo sinak kaya los na kayo. May Christians have actually kinanisya minor. Pangan na kataya si matako kim tawag yan pa pala na. Ki leta si Lord Peter nga. Siya si Royal si Miss nga pa. Nga marit si Lars na uya ka nga. Siya si Royal si Miss nga pa. May ash un may choose ma. Elos may Christian ma. Sila na yun ko nakfalat yun na. Akilin na falat lan lim God. Niki molin tayak spelalos ay los sang nan ke molin molin tax lalos ay los orela pena na ke genik malos liye may somna na yuring God. E los tena akfalat toko siya falatin bel so para Peter el toko ingon simus kasinak esma ko kasinak kayo laling singal tolo la na ke singal lime gosh el sham kin ma ipsing kishupin laim agos mait na kayo na singalon singalit gosh el shamon yok mo la na may kos lan God. Na may read ngayon na kaya nga Peter ila kayo los may Christian ni Dola. Ilos fin ni may kalensap lan God. Ka ilos fin ay wala may los kalensap lan God. Ilos hindi non ka may los in shikun kol lan may kol fin fela saying kasi English dalrek magan emperor na kay may calling bell so ang ako mito lagi pa pala fact mo to ko siya falet lalos pa may call falet lalos in bell so may ke government ko may ke fin ba ko at saying government law siya state government federal government ko president of the United States may nga finarela Orela laws in pass out kating kan molgun. Peter jam gin gemerit singay mo. Elos in diablesha. Ay elos in aroin galim la. Elos may galim. Lame kishupin lame Christ. Elos silalain akos. Elos silalain fashion falgel. Kishupin Christ. Elos in akfaletje. Masap may dekyang na silos ke government lalos ka ke may kolvin fela. O yelos in Ireland na wo rek ma wo palalos ma elos finin mashlon met salanal fongia. Elos in Itala Ireland na inino rek malalos in fact lailos met galim yuring God. Elos met lan God kalensa polim God kolena. Nara elos in Peter vak mo lem God ilong selos in tulokin niya sham lalfon in lon met nuke na elos in ganara orek mawala los in som fong lakay no yengen na ke elos in mashlon mo ito elos in esma in itola orek malalo sa pa fakulos kaya may ito yung gandiya kaksaking God ke mo lalos in gan fact ke ay elos in mo na may kose Elos may ma ace Christ Jesus ko may makalan sa plan lame God sila lang fast gun malong sila lame God. Aksi ko sa kiyak laliki makuluk lang fencing. Tasyo fact lal Peter ay mo kung hindi orek makin si ko sa klase ngayon. Intaw so the excuse silom kumingkay na rek makuluk. Fin ba kung akos masaplan fela senye. Kuminetola, kum submit, posisella na sin may golfing fela senye. Ta shock to kum tiye ora mama kuluk. Kum tiye wala lo sinara mama kuluk. Ki fos singalon gosh la niki singalit gosh nga nale akalim ni galim. Akalim ni galim na siya ko din goin Ace na siya si Fenain Mulkin. Kusin mo la na may tsikosok to shock ni Metorek magin tsikosok lowasan inafin niya katayin na makulog.
Akusin mo lang na may koslan kat. Kusin sa nakin met na kay walong si met na lan fong ibuyos. Akfasrye kat sa nakin to ko siya falet. God finne submit na ke. God finne posisyon na ke. Masap ma. Pandemic singer, it's a good example. Kita rela kay si law pass ma ke mask ko 6 feet ko kain mangan. God ini no may Christian na ini na nalakos. Ifo, may pangan mo may cool fin velo akiyo. Na isam na tenel luolong siye. In fact, malim God. Patulo ko na toko siya, pe ba ikorin niya toko siya. Nara mana kewa ye fela singay. It's in the control of our God. God moon singay Lorena mana kewa inkalan sa pala na ke merit sige siye ke merit si matigin tres kalil sham kene. Nara Peter dangay na kayo los in fact la mo kumetipulation. Ako may hakos. Tapos ako may tarana an excuse siya kung minarek makin makumkan rek makulog. Pangan kanon meritsingan ke mama nga is like kayo. Kulo na singkat, kaya katsipeta ka ni Sun Pel sa inyo. Take interest ka nga pala ko na Sun. Glamalap, tamla şöyle uskum ke belsinge gasla. All right. Tingin just ko nga mo. Kidam take mama tingin na akbe sila tingin siya na. Naro even ngayon vlog na pelon su. Lo. Okay. Well, glamalap ke break for toto singe. Kadakilin kita mitma yorek fatigin siya na el. Nimbias ko kofya ungan. Akilin met silu magas lang ngam tawa ke ten singe. Jeremy Balik kaksagin molwolash. Kulo asiwas ke lutiwo. Kulo malap Jeremy ke gas akaliming gas kaleng nakayamit clients up. Tamil Frank aloka kasi siya nage better understanding ke kalen alan God kulola na tamil Shirley tamil Frank ayabakat akalimi me kulo ke Roku channel ni pange kulena na sin God came tamil Shirley ke kalimi lashot na siyum instead of Roku channel ka TV kakshakin lim God ke maingin na kayo gale o siya finli masim lengi nange tamil siya nga mo fans kiane kalem di kina kian ke phone ta sakta na kalem glo malap nga wala tamil Frank ina kalem maingin kayo message singan marasong si biyang hauk plans up singa marasong si so nasting laki akumeda ka orak ma pero marasong singa bangasking nasting laki all in fact mo multi rash kenge marasong si my friend glogiliaten loman yama tafo tu dolenshu in paisa ulal tamle lasa na bange tigni siya na tamle shirley gas nge da kain confirm di wo lobos bangen marasong si nga kulo tamle frank nesue kulo ke aslum bel na kewa Takain gasla asloman alena akayigat kayo kigasinge. The Mr. Ilton Alik Dale kayo alena kalim kiroku matolule akalimila liye kiroku channel. Klang wala tong sirle alena confirm la mange akfasrye kle upgrade yak pele na kayo wain kain catch up ke mamash misinge. Nakiyo kasoki tigni siya na siya kaya ada ko mitang batsinga Rosen din skilling bangan. al sekpa na pansre kaya kula malap ki asluman tambal rose klak na ki masitokoan Arlisa Chicago Klein adi ko la siya kaya tarakta
Klomalap. Shay, Klomalap. bangem, dengel mas limistic line. Oh, okay. Nasa klomalap. Shukalan murali labe pange. Klomalap. Pangen announcement sing akkalemian si Madam Shirley Dignisena. Well, Pat Robert, Line William, Kaksagin Gat, Kimulla, Kelash na kewa, Klomalap ki Castabeloman. CB Ufer, Lenwo, Pangos na kewa. Nashue kewa, Gos kewa. Atakat tinyak na lang ara. Message nga taka kewa. Siya, kada fakfagay ni singa, ale unique. Ishol do kiwo, Hazel Tokyo. ishol di ko wo, kal, do kiwo. Lumalap ki astuman, pain kong, siya wan. Nanakilin bit siya singa, form na kato si bang, Nemel, lumalap, tiginis Roku, naman siya left, sinjak si bang, Meroku. But siya, lang yung tanah, si Del Rook, dahil ito na, sumnake Roku. Sabi, katpainan sumnake, bako. Roku channel, uminan mo lala, TV si Roku askian. Kata kumkan mo lala, nala, ikas lumulya siya niya ngalya, gatsit siya na kaya, sang ka TV duman. Amo siya le, boy vaksingan ka, kasi nga misledi mat ki technology bang. Hindi siya kitip yung kamakan, debuk, masingan, avlog na tasyum. Ako tayo yung kay Roku. Ako ko bakit yan, legalim. Roku el app sige Smart TV. El built-in app sige, kung may click na, kung meron ko install ko, ngayon pala, ilawit na ko tari. Na Roku, el fushas, kung may sang nag-TV duman, na kung add channel, ke Smart TV na duman, na kung suk casting keyword ting about word of knowledge. Rungin word of knowledge yung pag na kumiliyak ay logo sila na kung pwede na install na kung contact liye. Na CCP o yan pa Apple TV. Apple TV kung batigin sa amin kung ano mula hardware si kung kanito nag-Amazon na kung search Apple TV o to yung amoy talasyo kulungul mo atin computer chips na kung may kan masibog Apple TV kung kan sa po o na siya mga iPad na duman ko iPhone na duman iOS devices connect na it'll sync na kung kan or magkin nag-Apple TV na mga ipsiak to yung matigil sa fat na piyangan na Amazon Fire TV. Amazon Fire TV, ano natin USB sa ko. Kung mula kay Amazon, ashkanin level, dalat singalon ko, tol yung ulma, we na speed ko na ano, kung may order yung kay Amazon. At kung natin, mas man ako nyo, kung plug-in na kay HDMI port ka TV duman, na kung some add channels yun pa, word of knowledge. Take interest ko. Kalau malap to Shirley, bangin nakataya mga kansyudo tignisena, fast na mit kada kimasin nga, kain tutole. Pamil Shirley lakataya lewo, pamil frangil kalimig yange, ni besta, Kulo malap ki aspeloman, hebe tignisya vlen, kulo malap ki aspeloman. Magtsafla si mga akademiki acknowledgement lang ki matarya bangan. Ada lati kini siya na kasasala na nakataya ki sette. Tamusyo le naki ngaski fa kalo siya Luo Chronicles to yung langos fas lumal doon gilong tolu. Nga should come in fa kalo ye fas lumal doon gilong tolu. Nga talahip na pas pagi malutut si kisendrian nga. Dahil nga usot na siyong gihipsingan. Nakat sumneral di kini siya nakipelsing Umralo lang, relaxed. Alas, met ako si Besham nga, isa like vaccine nef ngayon mo. Katson na skero ko. Maba, minister ako fact mo, Roku sticks, rek mape, kam na ashpe masingan, ay na Apple, komesi, saya Fire TV. Amazon Fire TV. Amazon Fire TV pa kumbaga. Naban may simata ko but we aloha from Jennifer and of course
Tigni sa filalin mo, okay, finja kinjo ang kipelsa. Sa perto gnonsin kat kikalim lowos kemaingen. Tigni sa wangin mamsal ka. Tanda ke Facebook kwenta pa ninsunanilo. Lamalap kya shloman, klo ke kya shalom na ke etaw yaklan akate ke fred ya. Nakate shwan ke sette len lemekos. Meritse ngayon samsoko sam yang alit kyosh. May lutlut ke week ngayon ala na fun na tangal mga si fun na. Ang samsoko nga ngate na connect na sa mga slaw nga mo. Suko sa mate na galim. Dahil dago sham kun siya nakitolo ila kalim yelo panfalat na lon God. Sisag ngate na vaksife pa galim kalmek may tsuwas. Galim kalmek may tsuwas. Samsoko nga kumsomriti men alle fall na ke masikin pening kikat mataporong lalong force nga non may unasun ko. Ilya si kyak finfela ke pensin. Kaya nga riti yan nangangait laliye kay si report magat long alle pa ko matalos kaya nga. Nasira ke tolo akalim yung falet la nanon lem ka. Til pa to ko siya il pa nanon ko fela na phone. The Lord reigns. Il nanon ko finfela na phone. Maana ka way fela. Anye nanon ko lan lem ka. Kishbing ko la na lalaray larota. Eo fashmit lakay. Eo in fashmit lakay. Kanaus lakay. Sok lakay. Kanaus na mit lokalok lalo. Finnail aping yak like mit lokalok. Kolalo or mahingin ko in sick. Ilpa 4 to 6 akos na kyon ko ilpa kalme ak fela. King akom di ser milikin ka siya. Ars na ngon lay ser si ka te palaya na pa fos akos na kyon ko jam kingan lay ilpa kalim di ma. Ilpa kalme ak fela. Kibes mo sero milorela sero mo sikya ko. Moit fela liya ala nararar kisangin. Naro fact pala olo ilmo kayo na God mo kayo na kan mokle la olo. Mokle yak la ko fukailik ko. Enayin malaysh la na kurisa yimatan God. Kishbing God pananon ko mahingi. Kasin samso ko ngay lama ko lan lim God o kating kan liye. Na ikas na kaya fact la pahingi masikyak na silo sali na kimasulaya na. Ilusak mo ikinyayak. Ay ilusama ali na singkat ki paye si wase paye ngone paye lem kat ile ak inse wo yelos. Singaw na ke singaw luo lem kat il ala na kasi makuluk. Fact lala kalim give us singaw la lem kat il kasi na paye makuluk. Il karangin mo lalo sa mo lalos laliki mo lalos sa Axol, emolalos laliki may kuluko. Pahen si mga riti nangangit lalina. Sam so kungit ako inalana kalim nila. In mo lash pin velo, katinala na Esam na paila. God pananon ko. Ilpa matayawe, ilpa safla, ilpa toko siya falet si magadak falet il makina. Pakoy no rela in ceremony ka siya. Il magkayna, pakoy no naila mit lokalo pelsi fan na kinakolal. Finne lokalo karaw ni Gotle. Il magkayna, kat finito, kinsiyas na fon la, God pananon ko. God pa. God mo mapad. Nakadet ti sang, nakadet ti force nga. Samsa ko nga na, lol mafakke ngay ki kat kain som lol likipe na ki nga riti nga is like mo nga finitola lem kat pa nanon ko felo ngan sang mulok na sila aksol na iwangin mga force nga ke finepel lokin mise ngayon si wuwanik nga mise
Kating falayak na kewa na selma na kewa matafin fela singa foskeo. Katinito la el bakat. El bay kalmek mola siya. Pasivesingan dako keo. El bakalmek fela. Kilokak sa gingat pangan marshiru ka. Ang falakan na year was Naging gagom siyam. So Calvin ako tumamsa nga. Hey, look. Masanon wala Celia. Wala si Sam. Engineer naman tatak-tashik. Klamala kaya kataya wo. Paksilom ki Sam ko nge. Si mga de la bekilitut pa pala siya pa. Pole lang Kinga mohul. Ala na Astro pella kirun met lili met lel. Inge siya sinsiye. Ke wange ginin lem Jesus Christ. Da ke pel si bema epang na ke mong levas ke mo si dok la ko lape. Nga ke ngan kain ngengin matain factual ball ngan. Anna sik masing ngan kain fellowship yurin may da ke knarfin fella ingain ako yala na ke mo si dok ngan. Naklamalab damel friend el fact na si el fact la mawukik tari orang afin na mi siya ngatikan long ke ko siya fact ke yulo chila kat kan ora la ke sisin chila ako siya lang alilam siya ka fo ta siya pela investment ke me dia Sige Diyos ko, nga mo, nga ko na kamen na ke Sam yang alikos bingat nga tinayong ya nga ko sa soundtrack kina or kita time ta nagi mama asol akde mastering ina tigindi vlogen komot komentar lagi ibigas sige welutut sige Henry ang first longol dolun gitu longol dolu pasha longol luwa nagi longol dolu Decree of Cyrus aw longol luwa nagi longol dolu singan Kadang get the ramkin made na kikiden loyang Belgium di talk siya ko sa luo to sa siya Samuel ko siya Chronicles Luo Chronicles book finne book tolu siya pa nga ko bugon ko siya sa grabe ala lo ramkin massive fun na kasi caption na ke mo na ke nagpelan Century School sa ke Ezra siye fos senagal kurs na sulbe fos singal siya na sumne ke Ezra sabtaluo fos on mo lang na ulan. As kung caption ni may naksin na kipelan Century School na kipelan itawi yan. If I sa kang main kung learn nage fos sapta saf lage Luo Chronicles pas sapta tolngol on koshing na fos Luo saf la no lulong tolungan il sham ko nage sham ge Monday ko Tuesday fara me nage kadel tiloko na like Cyrus ilan ko katang la matan vel sing Babylon sama matan Babylon il shwokye ko il mit Israel los dain shaw ke lusen bel no lo se pa ye no sing na tu kun saras il katang la man nak sing akelin bila il tako il ye lamayak ma yesi mit ke kolyak lalan pa il orela gesta ingenix na sin ni Israel ngan. Si Besmar si kya nganan ba kispinilos auliak. As auliak inelos. Nang havi fulok na to kada si shik. Le si Besmar los hindi tatyang ngayon show ngan makisiakusten lalos. Na gasluwo ngayon na ke siakusten na in akusten. Ko auliak singan. Siakusten lalosan
kolyak leilos na kimatayin shoko kayak lang kadin patat na fellows. Nakada na gid kachagin gid Tuesday but the reason na ilsipe akon yela nakke iltiloko na Nebuchadnezzar finan Babylon ilenta ko kanaos la in Jerusalem skapriet la in Israel gan uselos in Babylon los dain shaw na Palan Belsilos mo dain shaw nga na iltiloko na like Cyrus like a Persian like ilba ito ko kingdom of Persia ito ko katanga in Babylon they got i-guess sil Persia Cyrus ilan going kapasyang na sil Ezra isang letter sila sil Ezra ilan folok na finan Jerusalem in sufil pe Messiah temple si Messiah kanaw sil Nebuchadnezzar ngayon siyama katil layla makisihakusten lalos na kung finloyan to na onayin long katil conditional God fin akus malon God kaya bulakin din siya God fin sihakusten lasyo likiki lasyo pa usi kayak lang katil pata na fest siyama kaya liya mo manakulukpangan tasokta kung katinmot ko le kot may tao palayla makadukin sik na siya. Te paman kinawal sito no. Na kot may tao palayla in sikya ko. Na hiba nga ako makakumaske katin palakin mahupeke onayangas ke matake makatakfashe ako nake oy na si makatakfashe finfel sa inge kot fin pala lamangan upe nakanausiyak nako kat kufla kap klek na lang siapa kadagten loang na keshife na baka ka-fact gasima tamal friend the fact self-inventory Bit kung sakit ka, alam fresh ka kung hindi matsaya, makulugilo so alam meta, alam fresh. By default, katliyak lukad matsaya met. Kaya liya lukad matsaya met, kaya loang na siya, wala self-inventory siya lasyan. Met na, kung siya o yeah. Weak na tari, ang alip sila, alis sila, tamal Frank, ke Sandria. Katsabang ko na soap. Kachabanal soap may mata ko si Cash natin tafong liye lalo sa soap el may tsima el katilakin si uyelol el blocking maubengan may katil layla sedo nilang da kasufel na nakiplak ko mo katin blocking maupe nakatara self-inventory lash kanta na ash makatsife na rin tafong Pangan pel sa mga kadagten for lang na urine cut. Siyak ke kasha. Oil na kita in Israel. Ngayon, ilos mo tayong Shofin and Babylon. Akilenak. Lelo siyak uskat. Na pel sa mga ilos taka. Auliak ngan pa repentant heart silalos. Batonin siya lo sukat ilo suk in auliak likitafong nilalos. Ngayon, namamesikyak. Katil tiloko no like Cyrus. Ilan tako. Katil may guest na bengenik. Ilan mo koin sang masil Israel so masay na to mo siya sila. Nag-iiplon scholars nga aspesilos kada may mamta lutuk ke Bible kasi sila ngaw na ke ang ngaw lang mo lutuk ke Bible. Kapag sa mo covenant lo may Messiah si Cyrus. Especially mga sa malamay kami Bible tinat kami tayo gelos mo riti liye oya masikak anelos wala caption kay sipuk kay simurit nga los or lamnahala mo kopenain o yelan Messiah si Paang. Nakalin fact siya ngayon pa kat si penalty local sa pahil Cyrus. Ino siya bola na sin sa Israel. Siya pa na si kumising kat sinadagi maubi kat sinadagi plugin may kayo kat sufok la yun kat siya sukutan auliak. Best mo kadaulia ko katile liye mo to ninsiyesh na ile ikesta na siya fall na kilapan mo dali fung ilasyo. Na bakan si Henry take interest ko ngay tuin siya ngan ifin ko Kulo malapto mo sirle.
in sang penasin tingni siya na kumuha kasmet siya kifaklo kay nagasik nagyo mas kisyan riyan. Kash ngorsi tanga lanay me Okay. in cash okay akataya na kisenri. Well, global lab findak matchingan in wigat ki mande afare ne ki akataya silal tamad sirlange ngay gastamit ngan mo wiko skali ila sam nge kumdega ben displays ma lasngan sibisyangan be in akayagat akaylos. Nagulan singkat ki ataka ki malutut singe alana kigatnan ka be mama sikyak musingi kigatliye be kat devastation ma sikyak ken matat nga lange katsamram ki rebuild ela ema folokun yak yagen ngi katsamram musingi tanaki rebuilding naki Belfast bange alena man naksinga ta kain akademie la alena ina nas palaik ina nas ngat palma ekain folokon ek mangen naki pinpa naki temple Jerusalem ko oyan la kelo se ma sudom saya kan Afrika ates na meta ka fuka kain oyen ngan ki malutut singa ke ta ka na destiny la ka anaki go swak self inventorying and anin book kalme bangan gain ita kun la ngavin lang si madakin si wo to layalaki kayo ka elya mga askean panadam sila la kalmi gangan ngan gain civil be evaluate fast mit ngapa ita sisyen falka kaniya ki manakyo ngaske very encouraging na sikla pangan ki si pesima ngatikan fak mo metsaya pa all destination and ngana sinkat ki mail ki targi kasta ki mas langan kain faske global lab pange faklaga tignisena ngaisot na siyum mamatama sila ngan kila leflogo ngalila elwang di ngaisot na siyum nasa fly kat fa aflogo na siyum kali ki pray we been at display with Martian. Kulo malap dekin natam nagserden family ki Tesla lara nga niye mo ash nga ma phone calls ita ko na se tangan sul ben na fa kulo na suwas na kayo se ma tako si pe gas lang teknis eflen finen hilo in makulo malap ki fa ka close on like floor bosinik and nashue finan yewak. El vlog plasha yewak wona sel. Pangan na kula malap na siwas na kaywa sa mga takofliya kasing kasha inge katale. Kaksaking gat kayo. CPU for kila na malalap arsh kayok na paye kasha yurus. Kaksaking gat kula kaya kataya na wuwe kalam. Sydney na yun Kulo kaksaking gat kifak closing and manakawa klor na kayo insum na yarol. For he deserves it all. Fala na yung kaksaking gat kayos kayo. Kulo man la bros. Siya koyen metlela financiado pangan. Kaksaking gat came back kung silbawi ka toye ka. Na may faka clock na ke may lutut ke week na phone singa ke nga riti week na phone singa nga puro ngo baka tayalan may tuya nga nila mana ka wasum na ke masifan na lame god pa rena fela matay wek na ilbe bayak sa fila aray na katinala na ito na pain siyesla mana ka ma Anye felang ay kamana kay wafin felang ay ma ilorela insang kalansa pa si pelal. Kami pangakom ilorekat lebe kading kain kalansa pa kay si pelal. Kalansa pel inakfasrye si pelal. Afraid that mga long si soka singalon Garcia na geluo kinesibil siya kayak finals say Nalan ka tayo nakitamnan sir el akataya kulola na sepe.
Arsh faxilan na sipi pa tako tako akluoy yang ang kulo man Frank Ela Minister Berle kulo kaya katelos fong wona si was kaywa kay fong wona Texas pa Kalin Texas Kalin Robert kulo man kaya katena wo kaksaging gada naging avaga glory na kawan sum na yaron sa flight lana el makayan el alone Klaumanlap na sius na kay was a posiselling filia pa siya was in kain sang kay kat peka tinitala makot akfasrye yokshipe yashipe kas lang kat evatia flok na yuring kat puse klona sel kay lorek maging kat kay siye ke pelsinga tigin bangan marsuro ko Well, Kulo malap, an alimot ako sila sak na attend nag-call si kumakalami ngayon. Kulo malap nga kasla akalimidari ma kasi kalyala ko. Tignan siya nakita mo sila ilbangan na tayo ngayon. Shoot na siya mga kali ke proye. Nakatfa-facilitate. Tinash malala yung room. ay kulo malap nga arawan na kung siya nga aksa nila ke proe tay nagilen kum sepenet Charlie kulo na malap kaya kataya na wo nga iskiao saying God bless you all and may God bless you too glory to God kataga ni proe akfasrye livecast/oyeku katfa proe Olem God Baba Madal kulo malalap na sungke long silom na sesh DNA ke long silom kimatawa yen mo lars na gepel saying mo lars anin bom kumjak na long sikat kat fin ne ta fayla liki ma kumke na katinash ke Kulo malalap na sungke may tuyashing na kaywa kaksakin kung malalap ke Moit nagawa mata ko pekasta ko los sa mawikot tiya pekasla ulam katlash kumitayalos na kaywa kumitayin siya na kaywa ay nakikatays ke malutlit ke wiksingin na pananon ko finfela na fon ma nagawa masiki madashing ma yurum me panang lela ka din kay nace ela lalfung ila kum orela mawin sikyak kipel fall We got give Ashley Clash, Karangin got young, Gengene Clash, Axiwosi got ke Orek Malash, Aklan with got Katingan blessings in a silos na kawasa cross our paths. At siyak maing again in lem Jesus Christ sa Misekesh, Esemol na sesh, God pray him. Amen.